Enggak, Ini nanti kok. cleansing, ini cleansing energi negatif kan. Kopnya nanti. Ini kan aku setelah ngedum kan. Dulu terapi anaknya majikan sakit autis. Semua yang sekolah orang Hongkong dulu. Cuman saya sendiri orang Indonesia. Kalau nggak rekomendasi majikan nggak bisa sekolah itu. Ini reaksinya juga berbeda-beda Mbak. Kadang ada juga yang pingsan langsung seperti itu. Oke. Kan kalau nggak merasakan kan nggak ngerti apa manfaatnya seperti itu. Ya penyakit bisa, terus energi yang ada di tubuh itu kalau negatif itu kita itu rezeki juga trouble, semuanya jadi trouble. Mbaknya rezeki itu banyak tapi nggak jadi, nggak tahu kabur kemana seperti itu. Alhamdulillah yang ini saya lulus master, aku punya ini sertifikatnya master.
Gini nih, ada sing nangis, ada sing rasanya kayak seperti jejak putih rambutnya katanya. Setiap pasien nggak sama mbak. Ada Itu yang berapa lama terapinya? paling ya setengah jam lebih. Ini dulu ya. Ya, kan ada titik-titik tertentu soalnya. Dipijit sih. Lah sampean lihat aku mijet apa enggak? Lah iya toh.